Bemono mwancho murigeria gwetibite Amazing Voice of Victory YouTube na ende nyasa twanchire twatachira setivite sitikulia rero twakoretera umuroberio botambe umuroberio goborori bobobwi ase twanyara ko batokora kurwa sewiki yaita kurwa so minto kemunto muku kurwa setivite Voice of Victory gwetera so minto Douglas Mongera na botambe mumatengo umuroberio iga ni gorense yeyo minto Joel Nyamweya oyo maiga ye kamera ukana kurigeria nga na kibintu bire kurwa iga se studio na bali bago tumanyanga mbogi makibaye teire bali amo 90 rero nayo rero mbogi niyo tutarire madam Oromoke Kigima asichinga kichonsi na bire nkobaretera mu ruburi iga kurwa iga nchimuna ido daondo nayo mitu Douglas Mongera muna jaso mutinyoera twana goikera oyo bwate myakemeke muno itwanyo litwe rero karibu ase studio rero ndere timuri agongire ayena kito koroka Nchengoro kwa Helen Kwambuka Nyang'au. Helen Kwambuka Nyang'au. Helen Kwambuka Nyang'au gokorekana uri gwe myakemeke. Na endete sokobori no nyanchari na barako bare chenere senseti. Ya ono. Tebango nga kiota baru roga kimuro korekana. Ya no mo yeso gera tende iga. Myaka ne menge mbwate. Myaka ne mengo bwate. Ni were mwaka 1974. 74 bado stili ago tebangera ne myaka ne menga bwate igo mweso ukarikireta moroche obosio moroche muna bokorekana oina barache gugunchira lakini twagoche gurende muno gonya we wana tumanya ngunga Eren Kemto Eren Nyang'au mukoni ningo magaki ningo Eren Nyang'au magaki ningo aso mu uchake mna gwakine te baba yaiko igore tu sachinde magaki nero mbogaka gosenta tomino tumanya yose wana magaki Nyang'au kwanza no mugakone ndugu yane nero mugakone na magaki ne rieta ria tata biara ukabwatira nyonsi goika tumanyi bono ngaki koibore tu aye baba Helen ne rieta ria orioro ne randireri anya bwatebire magaki Nyang'au magaki ayo sina ya marieta bwatani gukia se bwa mate buri ari sikwanya tenga yakabere nchenkoro kwa Helen Kwambuka tata akoro ku Samson Omuti itato mino yo ngajia bono nkabu aye kaigo sasa kwibore tukajia akoro ku Masosa bokiambuli ari Nyamira Masosa bokiambuli ano kwibore tu mwana mutangi mwana ugatigo so mwana mukogoti aseke mwana mukogoti abantu 11 nje bo mwari abambali bakorerwa mwana mukogoti botamba shinga chinyinge bakorerwa kwa igumami kwa igumukogoti one kwa igumarieta yo kogombia mange kwa igubaba abantu muna abareka biringa muna yo bakwenena so we mawa wonsi kera mbabuate asebagiteire okaraye nena bono lakini nakine time ya Yesu wene no kumbwale ngororo ana ibure twasaba iburi batoligete tata ko Samson Omuti na atoligete na mama Nora Njeri Omuti bono mbakine tasenjera yobo Nyasaye na kongore kuno mwana umuisika ukinime yobo Nyasaye wene no mbuchi tukabana mama na atoligete tale ko gombi muntu igotinko ombiri mpe ko chintika tigena no mukobati karega kyangu babone ya ona akine tega uno mwana kawaida bakana nchendrana none gasi ngokori bwe nyinge nyomba nchengo no gutumwa hera na tona gento gete tarantare gento gete pakandra mamera tai kondera mabira kendo enyaba murabarenga abange gutina yaroje anto alengane wa murabarenga batano abesike batano mo bia mono bona kera gwakina singa kiyo gasoma skulu kiye na kera wasoma skulu kiye ukagenda paka yo gakorera arari kisha baadaye matekera wakorera ko mwana watachire miaka 15 na 3 chumuino gwetenenire kaja kanyora magaki ali wacha kanyora Nyang'au ngakie bora tataiwa asena asomete skulu nere nkali kuri ku Masosa primary school ya itiri abantu abangorora abantu bakora kigasichinene nanje nona asomete ne day school kawaida naona aliko enda iganta chitense lakini asinge tena ngo mwana mukogoti abantu kanya bakini rake nchemba ngorete chira wana alingo beka ekina gateba liri karega cyo Westland gasoma kirasi yemo kirasi sanemo ekero naru aro musiko minto naro some to konyolikiro bwali munenche kindo moke era kangira buoye tukachikomenya nere buoye rali obwali musiko yumta kubilia nyakerali obwali ere nyali bali masaba bono gusumbwali ere liye obwali ere kerenyo gali obwali ne kijinge kire kwanya kumwende nere nyali bali masaba ko obwali era bono rero bwali asebodi ya June Ward anda ase oyo minto cho eri akurwa bono na toko genda abwesu gwatebire kerenya bwali ne koroteki okaenda bono kanda skuru ko kumwancha primary school ogachaka bono class ya gatano na kabiri sanemo sanebere na sanesatu ngakora matemu ane kera sanesatu na etete karange gusirunga girls high school
ngaenda ngasoma ororo form 1 lakini ase ng'encho twarenge abange 10 mwaigwa abande mbari barenge esukuru nabo ibori konya baregeire ase ng'encho amorwaire akonyora abanto abagotu omomura ominto narenge ekosi ya obonyagetari ngategwa bono okorata chance omwaka oyomo ase eng'encho efees tegotoka oria aragenda akagenda nkabera iga omwaka oyomo omogima ekero nasoma form 1 oreka ndenka gosore day school ndenka bono kabisa pi ebitabu bibekire ense kamura kandi ngaje tikagotenga bono byarigire bono togende guchia yaya narenge kwande kanisa naenda mang'ana yo nyasaye narenge emeyane ayina konyakora ase obobisi naenda are mono longo agakorire ngo nagakorire togende busi aya kanaika na mwaka oyoera ekazi ni ane naro orenge principal ya Manga Girls High School agacha gutukwania ekaracha gutukwania abatata mokembara ora abange kara nkera kombori nakyo ngayo gasoma ngamte yanje narangire tusiro ngangana gasoma mwaka oyomo efisi ekabara bano mwaka oyo form 2 nondenga kambori mwana omungaini mwana bwomutyo minto mungaini gobere siko igonko koirango ire school ngo beke Manga Girls High School asoma rombwanje omutebie tukaimuka chitekecho tukaenda nere akaenda kambika form 2 wano ngachaka naende form 2 odina ntasoma tengasoma form 2 form 3 form 4 form 4 ngakora kurwororo bono ngaira na kuchanga school fees tumanye timna yari wakana mba kanite naranga kanirete naende karari bagari achigotoka baria toka kana ndi musiko ri minto mwalimu nera kanga kanira bakambwatira egatoka wakorero bya wakorero bono gwachireka ngakora form 4 lakini iga kinakora form 4 bono kwenye video chonsiri kongora kia manganense amaya alindo chene asabire chana amaya karusiro ngase yarenge amangana yobo yege kanisa obwachire manga ukanyolire bono yege kanisa teyo bono gole free range ya no kanisa ngaro kanisa ya PH twagachire lakini asogo torika kwenye video chondusiri ororo ando chire kongora kinko ndani kanisa ande ngotera byande SCR DRC video chagataba bono lakini bobisingo karanda mangana alions pia baisike ba kore skuru anaende na mwalimu onanye kare teacher naende ore moiri tare kumanya mangana mangana ye ibo birecha kwa chisemi chinene igo wakora kibwe bisete nande muntu akumanya kwa we principal ya unless yoro kiuna na kolete igo tare nkumanya kende form 4 gabu nkaba musigo kara nabo kende form 4 kuchokara form 4 mwana wa balisi naenda abantu bali bande balenge kwalingi medi kara nabo musigo oyo nkara abaisike ngorusi bali misigo lakini nkarati ngorusia ekiara ndakora ibara kabiri ingite nande natomani kalendo musigo oyo kinkore na guchinka nagachire ngaraisi asengente bono no muirio na renge nayo so na menya mwaye akatwa kore skuru nkoenda na weta mama no mutindi orenge na kya guchigonkorera gusia na kya guchigontege ngate abanko genda rioka ekiara ntageti goita nande natomani nkora ibara kabiri nkoenda kiria akore okondigereria na aberu ari ngomoge sana kamanya musigonde okombori na kiere ngamutebia aya ni na bompwatire na gwatebai akamanya gontianire iga bono kwaberu musigoyi no chanya ara bari mu abanga abeseke ga iga bakwege bagateto andorusi to basa kurusi ebirangari biri kwa bwari igo korusia umwana akoburipi ochandeke nandura no chikobori omuseko yo na ngango umwane kyara kwagerete ngarusi nkabanga abana bakambura gose akangoroke example umwana musubati geto sito ina muirete ekerande boyo umwana abura agerera kumutenga abana bakabura garenda bana mama nabande mererati nanje nkamanyana riri ntarusete ndo chinyasaya iri kwaro chinga no mutindi ukanyoro bero mondo kogotuka munengo kerende tegeje abantuka ekara matemo achigosoka matemo agasoka bwango ntaranyoro umwana nganyora ningetete mbwate si engaki inene nkomusana yari ngabona abo wachire mirimo yo bwari muno no banyagitari bone kana chiko nyora nganyana nyora abana bali chibarongo kango nakubolerie tarakina ito tumanye pada abana bachibarongo nabo bateberie tanka kariyo katata Samson Onguti na mama Noranjeri bono ande bakaba bakumbwatia sengento na bete ncho muororo nande nkarara makosa ana lakini
ncherete yo narenga okora bono egento giakong'ete nokoenda college kera no bwata abana bokore babere chibarongo ande babere chibarongo gochia oyo muna borere otigere omonto nakindende bono abaibori abe barwarete nabande baminto omanyete nabarona bakara nomusika yochiete esukuru nabachiete koba mosigo naende naro bakambwatoka gochiaria bono bakagotiga inche nkabera nkaga abo nkarienda abana abu lakini ekanisa erongo chinde lakini ibi bianete ndaoroki ninkinete igaya nimeta amang'ana ayo gotoreka naende nanyakorera amatukande lakini ase eng'encho nachirere nasari naende nabwatiru inche bono nkakira abo nkoende kanisa ande gwateba kwarenge bakomorai bono inche nkagenderera kanisa yano nkoende rioka abana bari bagakira ogima na abakong'u kari bwarenge ngotumwa echiro naira chibana nachikone twagora esabuni rinde naineka amatoke atoba naira nyansa bakwa ase esukuru naonie twagora esabuni ngamenya igo lakini kinyerite tasande kiara na amang'ana aria ogotoreka nogosibuna amanyinga konya natarire ororo bono nang'ete ogotanga gete tindi gokora naye ngokora ebi nkwebisa timanyekana kagenderera igo ekero yaika omwaka 2009 okay 2004 mama nararete kera kurara abana bane mekirengo barenge bono 2004 ku 96 konyora abana kanyuma tole myaka ngasita ngo batebi ori bagende nonye pipi class nonye bachire gwa ngo chibali bono ekero yaika mwaka oyo nateba na 2009 mama ero orarire twatigere na tata bweka naende tata nere narwarete oboreri bwa esukari tari kwenyara buya nabo naenderete komorenda ngatigara inche murendete nabo tamenyete nere enyomba eri mama atotigete 2009 nkaigwa esukuru yaitire ngokora yabarenge interview batagete school matron naende kazi niane korokwa Karen asoma nere noyo mwabo Gladys ori ongirete manka gati akankoria esukuru naende akang'akire esukuru simi agantebi omwana ominto ngwete gasi ngotangasa erio mokango gende bakorora nka-apply ngaenda bakorora bakandangeria interview bagankora interview bono mwarimu oyo nane teacher timaeti onde bwensi mwarimu oria akoumerera agateba omonto ntagete noyo korokwa Helen kera twakwanire ndocha namang'ana aya okwana namaya nomonto omaete Nyasaye naende akorekana promising nkaigwa egasi o matron ichieri abana ngonya gukina bare ngana bare school ngonya gukina bare bono ngarusia ngamuru naende eri konye akibari babere naende nanyore tase nanyore tomumura akang'aina bono abakini babere miaka 5 akang'aina nkonyoma ari ngagenda akanyoma otari nyang'ao bono gotora tukomerana nyang'ao nkaika ekara twagenda nomumura oyo agaika amatuko amasini gakang'onchoke lakini nanyorire omusigo ngaenda ukaira na gotekana ndo korenda omwaka bono ngocha kwingona korenda omogaka nari narangirete gukimbwata abana bono ngana barabwitierio ngababeka esukuru bakana gosomorora bafaulete bagakora amatemu class 8 bagaita bakaenda university bono bakorire esukuru kwaminyokire sana nyuma bataraika class 8 ngakikie bono nyorete omogaka oyo bwate bono omwaka oyo yagerekera ugote kumonyora number 1 no bwate sare number 2 no bwate asoyo kung'ainete ng'ukang'aina mandasi alafu biashara bigachange lakini kwa monyora bono gatia ayo nkagenda inde asiense mang'ana ayingo nakora ebibe lakini nyebisete namo ngo omonto akora n'omwana omuya lakini otomani ngotinda nakora ale asa abantu batamanyeti ekero yeko omwaka wa 2017 nkaiboneki na tata nero orarire mwaka 2014 bono atigere nche bweka nkari ase bantigete lakini abana bamitana baro bakaba bayamba aminyagete nabo amaetena omwana omutono aminyete egari bono ekero yako omwaka 2017 na roche ekine meyane muna ngocha gusira narenga omwana omuya okinire biya kine tase ogotoreka manyete amang'ana yo ogotoreka amaete nere enchire gocha gotoire igoro ase omonto okorokia ebe kwabeka omosalaba mono kwabire osibina amanyinga kwaba omonyia naende gwachaka esafari nkainyora naye aya nasirire ekero twarenge nkabona mama basirire tata oito na tata obwo omosangirikano bono momaete na tata ominto ekiagera oyo omosangirikano no kiari korogwa akoroku tata saberi omwebi ne family friend orenge gochanka sana bono agatorangeria gochiororo bwoye efamily yaito engima mpaka abakari bwoye bakabamura bonsi nkang'usa mayanga takati ng'enda anda akake esimi agateba omwana oyo nere ntagetache bori tabasa komocha nabo bang'irete buna omwana omokote banderete natigete nkari asa akankuna nkaisaba nkaita esabari yaito kagenda ei mwaka 2017 December tarehe 17 ekero twagenda ororo na abana baminto
bono twaikire twabutire ntwantene n'abana batatu na baruba gachorora bonse n'abandi omusangana bakembachete tokona kugamba tugeka tokugamba obuya bwa omonene tugashia obuya bori bwa omonene nkaiwa amariga agacheme yane nkainyora obuya bori bwa omonene ase narenge buna narenge buya esabari eyo buna yarenge kero ndo omosae nango yandendete ntabuke buya tinchi gosarikera nchera nkaiwa amariga ane kagocha bono chiekire nyisa kianda tete gosaba tochikorara igo nkianda chiamambia omaete nkaiwa amariga ime yane totarasaba nkabatebia ninyugwete ng'oroka ibe n'omunyabibende bakang'ari bagati nkaoroka ibe biri biane n'amariga amange buna ndo omotomani buna ndo omorami buna nkogecha buna narenge nane esukuru eprimary banyegenete primary school aba bamaete nono omwana bw'omotoreku tari koiba tari okora ki buna bambegete office bearers omaete office bearers ririkara ngotinya office ndende inche nkobanga nayo trust naso office igaria naiba amabere naiba ebitabu mtoto wanyaye naiba ekaramu naiba chira bachiri chigotinya nabe koche bagi yane ebintu ebyo nse ekero nkobiba ogotogotumia n'abagisangi bane ekiagera mbirenka omoibori ngochara kombori nang'ai kwarusia ebintu ebi nadang'era nibake esukuru imanyekane twatumia n'abasani bane igo twakora nkainyora ebibe buna nakorete nkainyora ebibe nare nkoiba chibesa chia abana baminto mwasiko ominto nare nkorokoa aska are gokora ebiashara engaki eyi atarenda bwaye naenda naira insa ase abegete chibesa ematress naiba naenda nagora emesio twari n'abana twakora obu oboibi bonde ekero abaibori bono nakinire bagontoma echiro bang'a chibando oboremi nabo twagakorire mono chibando chiri naimokia naira echiro kinkoire echiro naoni lakini nka mama era aboreti chibando renga mwaigwete bamuteye ensara sini nche kinkorwa echiro nake esabu na 25 na chingo chikomotebe igo isano na isano na chukuliera mandasi naikanka namutebia naoni 25 ombori baba naiguna chibando ensara sini chiare namutebia abo okona kobori bago kong'aina nango nabo bakoirerete nche ekero naira 25 naoni naende enchera naoneria naende ememege mekebene babwate emenene moibori okire igo tinkomanya gose nkomanya arenge gose naiba lakini chibasine enche nachigokorera ebinto biane nkainyora buna narenge omwana omoise kogosoma primary mpaka ekero narure esukuru secondary bono mmanyete na birechaka ng'a obung'aini kogotwara abasani gogotwara abare ekiagera nkamba maete n'abatoriku bari abatoriku mori abatoriku mbari gokora botomani mbari koegwa bono gagingocha kokora gaiga nkomanyekana ande bono ngotwara abasani bare eposta nere yarenge miruko omogaka naro ore koroku Nelson Mboga osirire bono nabwate eposta nchao no namenyete ingoru chumapili ekanisa twakaendire ekanisa ya isi no mukongunde narenge ekanisa sana nabona bong'achite ya isi eyi baka bono naye nachite gonche kogocha SD nageka narure ekanisa chumapili sana nemaete na miruka ngochi eposta ndike rirube ng'irero rigendere omomura oria okarara gose ng'ende nchikorera amachibu nachite iko nigoete na ekanisa naru ekanisa ntwatebete buna mwaende gotwara abasani na koego nagokora kiang'o lakini aye naro nkokora nkarora ching'encho echi chionsi buna chigocha kong'ira omorero kare na kare naende amang'ana ande nainyorete buna ande omoiseke nka nanyorera abana bono mo especially baria abatangi momura na omoiseke nkamanya na momura oyo ngocha konywa amabe omoiseke oyo ngocha koenda ari bwoye kaana kingokora nyara amang'ana aya mbora abanto abagotaka bakobucha ase omoiseke akari gose ekero abageni bagocha ase omomura anyomire bono kwabarigani ngasoa ebiombe biri biankaga aria ebirero nanche nomoiseke okarora sita yogochi bono no abungosoa nanche ebiombe ebi nanche ncontribute chibesa ekero amang'ana aya gocha goikerana nanche nako ngasoa ayi nomwana omoiseke oigwete ore sobo amorari nchete maete ose kwana koigwa ayi nanse nomoiseke aina amageni lakini amagana eposta aro naranya igure ng'a nonye ebimanyiriri mwari koruna eposta mwari komera ekiara siminchi arenge siminchi arenge tari bono ebinto bya digital ngakora nkainyora yonsi buna nanyakorire nkainyora buna narenge komina chitukia etuki nabwate nerio okumina ekieni nkiarenga onde nagoterekete ihi aye nonye mbono nkero igo bono rende inche nikero chinkero nonye nchori nasikogotebia bakore etuki uchimaga yaigete ensa nkomina nero ntebererete ayonsi neibasi nyasaye kiagera obwero bwaisika amang'ana isikatere nyasaye tayenkora nkainyora nachagete kobeka chirongi nkobeka ekerongi nasoka gochia abu nagenda bono tindi gokumia amang'ana ari nakinete orosoba nyasaye asirira eri chirongi china chinkobeka nkainyora buna ngocha gosira ase eng'encho echianga echi nimaete kobeka chianga chinyeng'e na ebibe ekiagera chibwate amatemo
chinyenge ngabeka chinga kichire mbegete chintambira chinga kichire ni bwate chinyenge ngasarika mono mangana yonsi agata neka na cheta high school naro nabona ari nabe naro buno mu principal nera amanyita no mwana bu mutoreku umuti wanko yana no mutoreku abana abakiniri biya nera akambe ko office kolienda office ya no anko iba anyene chibasa nanyora abegete dro anto make ara nchege nete mwana mutagenda na muirira chiri anto mane chinene chenaro sinabe kumuko nachi kokade mtubiani nganyora mangana yonsi nacha kongiro muliro ngalera somo nene akanyabira gansi bina manyinga bono kanyora ribaga rigija rio koira na gochikorosio ugima bwana ari asena sabite bono eringo toreka konyoma ate chisimbi chiachiri oyo ntara ikera to asaltinere in 2017 2017 bono nimbwate simi no na bwate simi na ara mwakira na yeso ntori no iwete yeso ntori tindi okarebe onyabire chinge cyane kana nyuma ntara mwikera ngakora ina abana ikere tenkabasaba mabe yeso oyu akandenda ekare ko mwaka 2019 bona ndugu yana nyanga Samuel nyanga umagaki nali bona nyasati te komondete nenga kito kumira ati bona kanya na harusi nano moyo ne kyara ndo tena basacha bensembosa ebaraba ngainereria abande nabalebi igo 2019 ekero nyasao koretera umugako umagaki Samuel nyanga umagaki abana bali bawo chisare kwa banyota mwaka 1996 ebe bogusetariwo igenjerende gakoretera magaki ekera abana bali babwate emyaka 23 babira abana ko bali chi school bali chi college so bano inchi natebo nabo igo at the same time iga ulikuwa mandasi na chete ulio gotebe tinga bono mbwango tole andaka gotebe genda ugacha daka mwana kandi bona nyasaye nero ngeteri ba 2017 yale 2007 yale ekara nganyoro yo 2002 bana yale no roche utachire miaka tali miaka 17 bona nche konyaga ngawa gacha gateba nganche familia nero ntageterene na nche konya na moyo no rura soko nyuwa muna mangane yensendo tena basacha na bangana babe bona atika ire nkaga ningo na abateri bakatatu mintona tindi basoka uchiande ungaire bakaka bolimu ono ba kwa kuchiroche tebonente kayo nyaruka ne kai kuchiroche ka compound imiga no mwana mukogoti ka ko eterenda ali siba kurukanga emonga no anga bono kara ko ire monga bono aiga kwanyorire Samuel magaki na kibono ya ngakuruge ngakimagaki rete number 1 serikali igwachire ne bana bali akambogoti number 2 no yonde kwanya toyo kabiri akambogoti no monene na Yesu na rubana nganchira nite akambuguli na Yesu akambuguli na Yesu ni maitenga yale kwa ninje tutebe na tole miaka 23 tutebe mama kurukuna na nyabo tutebe mama uchira sikimbate miaka 23 ko yale kanere boli ndo ko montori na dadi na kikarambe kango byanga kia no ekero karato nya saatu manyane ndugu yane yes kuikana ira ne koira no bakasa abana balia ora babeke meeting saka tu meeting ile amangana nya sawa ntira amangana ali kanega na kimorochi ekaraira chingaki lakini bagacha bagaitabirana bona bagateba rindi yonse agasto menyete nka egase bagori ba sokoro batutigete kera mwaragambire ni mweketsaka tu bagaitaba bona tukamenya ko gende kera baitaba mukamana ko imuka chiato bona Samuel magaki sobokai so bona iye korokwa so ndugu yana Samuel nyanga magaki ndia kworo mugako korokumesha kumagaki bono yani Samuel yale koba na naona kumuulia maswali abere atatu Samuel magaki asenchira Mose yende tia ukobolwa ni behalf yes nere konyo itiri ebigwa itira muna Helen gose Samuel magaki ere garoche Helen lakini kanyotara itira za chinde mechande ndara itiri kagera sa chinde ekero cyo mwana bwate myaka 23 Samuel magaki na bwate myaka getita chite talimeke ndugu yana Samuel nyanga magaki tamenyete Kenya agaiga igamenyeta America igondo tena ari America nera naro aiterete make usaye kare kwaroche musacha tumubole tumaswali ngaba tata yani inche na nchira nirengo chane no musigo mbwate aye aikwara itere na ari sobo gose
gwatigeta yose gatewenjira musatira na mubolete aya kiagara na 19 abara oza ne ntukio 19 keni muntu kugwanjirana ekiara ntikonye na amuire na abono baisanire ngo bana baro bunenji nimbwate muntu ayo gocha kwangu na ali umaite kwarosiri byombe byombe nye bangete kwarosiri mumura kara amwe go karagwani tu ekyombe nye bangete lakini asenge wachire tuende beke byango bobisyo bo bona asenge ncho yesa atoriri na mangana na anya sare anda tari aya na imugete ngachikorinya ngao nere nyasa umukuneta sa umukunete korwa kaicha asende nenche nyapokea na Yesu nkamwanchira obo bisimbora utarambeka bya beka na no murigere litanchirane musacho yo kwa monyora karo mugimo monene kabirenga mune ai kwatoresire challenges gwaitire omwana Helen kwambuka bano watabirika gusi Helen kwambuka kwaitire kwagure kole school form 4 kwachire ka mama wanchire munarenga naende byagaso byakorire gwachire samandasi ande kwagure ria kabiri magakiga gocha 2019 wata yes abana abakine babe ngabo bisinga magakyo yekere kwa kumubure maswali ngaki abege tamangana aya kamana kura gateba ngabono togen okay ere gang tabiraneti konyonero etiri challenge inde no monto monene na America rese gocha no monto monene nakiki ona dai toto eresa bano yulgire tiga nera ko eresa agante na oetera mangana ni sachine na nyomete no na America aga divorce ya kwa America ono bero monto monene akara America mo marembe to yago chakurigi family ororo tiga chichanyiri gi Kenya gai agacha kanyiri akanyoya saka moro kyabwase asenalingi nkamwanchana nalende na bono kitorande torosienka nyasaye ganchire togende tokakore nyangi mwaka uyo 2019 tokagenda akairuruka akagotiga Kenya lakini ngochali nachieta lakini ngochali eresa abana bali school bagwetera challenge mune chigwaitere ayemuna Helen Komboka na ndo mane ko erese abana baiboiru nabona bakweburitu sachinde abana chisare abana bakoye no boranga babi batatu nga chinsa chinde ekero bakwimukugo chia sensenya gisakati committee nere mukora beka ino abanyene ekegera na babara ubwo cyo gwitabirana kobere gasenko atebyango murigeri tamanya mangana bona abana baiseke abagukina bona bali chi school nyasanjire baba baiburi be sacrifice baba bekire school egento nko batebinkeliga egento getangani Yesu nero kuigorero monto obogima korime ya Yesu okotabukiye sabari buya ekera koro musaye Yesu gaho kulenda nana sentire yabasaye mbara oro abari ngaho gisangi bane abakine to baro bagatabuki buya bakagendera buya bakora kinyangi bara abasaye beritete lakini nja senti bire cya saleti ogwetenkagwo bononye nate netime ya Yesu tinchi kwira nanchi korre ebisicha biri byabire cya kwangora lakini nande bigo sabu kamaro wabyagwa nango nagendera tebiya bono bari bara abana baisike bare school ritangani banje Yesu nereke igurire gakira ringana iri akabiri babwatirira amasomo mono tari bonse banyoriri bagari okosochi school nande baiburi be committee to babakoli oyo wanyoriri bageri ali bwatirire mono bono watebanga mutangi bali kwanyote bara batangi bari sare garengo mumura omoiseke logani abana bali bakugeta bya ya ngo bakwanira nda abana bariya nimba kwanirete bonse nande mbarocho buya nande barra mangana yanko nyetera bakinete bakarabona abayiburi batotika una twatiga rankaria une efisi embwate tenta ikonyara makonyagera mangana ara makongu bakarara na strain nande bakamanyana nyasantu oria baroche bakamanya saya buna tatambuke kurungari buna toira se endugu yano yorta tomwa mbarocha mangana yonse igotoko gani bagweta bya tingo gani bagubona nande mbaroche na barabunko na kubasabirande na kubakwanira no gotori kokomba koroche nyasango na kubakunana nane karato go sabana na bari bagabakwana mbamete na asogo toreka no enterere yoka Moroberio awarari go we botambe okoreto kurwase echibecho ya Amazing Voice of Victory botambe igore supported no minto Joel Nyamweya naende rero igotwabire no musubati Helen Kwamboka no musubati ukwanira yara mange na kuba mono ekera ibuira so mwana ataba 10 mo gose 12 mo igarengo mwana mukogoti butambe chinyomba chinyingi chibata abana bakogoti koreri gubare asenchira ya mugose yende lakini rero tebirenga tareri kolende okina kwaye watode challenge
tigana rateba ngansa chinde challenge ntangani kare wiru kubwate kieni mechando kobere taito ratebye bantu ekene ni kine kero kinkubwate mechanda so mu kegera nekie kwera abantu barora ngoyo ni chabwenerete tebya ngabantu bam one kieni nyasaye kera korwe kieni igaho korosi munatagete ogotonga lakini ntumwanya bantu bake bokenjerere ngao mwake misuse twake misuse kwa ratubachira tatobane batano gotegore de ngwanche kuwa abantu nande yani nyero setimbi ande birecho gotantania asengencheyo nyasaye gakoire ke kieni kebwata nando kerendo gekorera emirimo ya Yesu bono nyamanyinga Yesu onye Yesu ntachite koro kichingecho chiane chibe kabe ko musaraba mona kanyabira hansi bina manyinga nango lero osemo yonde nale kokwe kyaro kimu gechire kerasi yale konko oyo akoro kwa Helen Nyang'au agere ni kwambuka Nyang'au tibwati andenda mente korende nyagokorwa nsachinderi ngana lyo gotebia oli olengo mosemio okorangere tritangani okatukabanga gwatwara chitangutangu elia kabero kamana kugeri bigo kagenda egere ogwonchori kwao ukamana kororekanero ingana eri mura motebi ni motarasika bona tato oli akorwa Severio Mwebi na mama Teresia Nyakerari ombale birongo gali igondo tena na bwa bibuli bane bogukumie kiara mbwa aterirete naende bakaba constant no mwana oli wona ruminto gakalinga gali bakandangiria gera mangana atu akwanete agacha kuonginyoria kambe kirekina teganya saba siseni abamente emiaka emenge mugenderera ko bona kurandi ntiri yo gukumia na lingana linde ntato kwana lyo mweli ni bire changu tumiara abana bali boiboirwa songo gotoleka bobe ase chi family chi gotoleka mbaro ebigori byana abanga abana babatoleku bakineta sichinchire chuna nakinete bire chaka barusio raso gotoleka akabaira lingana eri monta to kwana ne bire chano yobo gokumia iga kurusia ase Yesu okoira goto okobeka okolimeria samangana yeme wasiro gotugutapi ekero gocha kunyoronya sa gocha gutaburna kungusa kurwara gwasiria mangana mangi bana birecha nangita abana babatoleku ingana liana na lieri gocha sa abana abu ondo mubu abaibori baya batolegete mono na bunkolera mono ekyara birecha gocho to sirio to tugutapi taboka mwira na ase Yesu aigo kana encheri tinda gotiga ekegera ngisoko gotiga na sachinde na babantu bande baramanyanga mamumino ni gari ngo mutindi kolendekera kwagenda kugwata musigo taba mutindi abo yarenge buya anyandi lyokubo anyandi leno nyembo no moyo kware kwire ne sare amate mama mbya mono asuko nganjira nchimuna nale utatware kerengeri kyo tebanga nje kindo yo gwe kanisa Rusia emechandete basikorokana tinganeri mo guchesa bagina banga munabo bakanya chinkoro bamanyangeke nekebe kyabeire bono tigatoro remna tokorora me ndege ndero byaso bwa matubanya sai akagotebi kwa Rusienda abana bali bakona gutoka tinganeri mo asabangina munabo bona bangina nanchendo yo mo wantu bwata abana ni abana bali abaiseke nanche bakinire no ndo mongi no mbuye kai no bwata abana abaiseke kaki ekero mwana nyorire mechando ekiara ntori kubasabira wanyorire mechando kine mechando ero nero challenge nkomera na chinkomera na bali na chire na abana abo babogori aso bwororo mubarende ekiara mambie iko bagocha kubarwera oborori kuno bonarwerere mama na tata lakini batai Nchina ondo Edward aborori we kroiga certificate ya Voice of Victory botambe bore under the umbrella of Joy Nyamweya Nyasaye kagwanja gokogenda genda buya gochima sosa genda ngayari bono amenya titire bono genda itire thank you so much Nyasaye goseni tienya sabe na inu bya mono kegima asante